Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no zoo siab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no na. Hnub no kuv yuav coj peb mus nuv ntses na. Hnub no yawm yij thiab tus phooj ywg no peb yuav mus nuv ntses. Kuv tuaj, cov yawm yij tuaj rau tom Xoom Xab Maim ces peb cov peb peb kwv tij los yog peb peb tug no yuav tuaj mus nuv ntses na. Nuv ntses nyob rau tom Khem Ngaj. Tsis paub tias yuav laib thiab tsis laib na, mus peb mam mus saib tus ceem kiag seb zoo li cas na. No yog yawm yij thiab tus phooj ywg nkawd, peb tab tom tuaj mus nuv ntses na, saib seb peb mus puas tau ntses li lub siab xav. Npaum li no ces tuaj yuav kom tau nqa ib leeg nteg ntses los tsev ntag na. Tab sis kuj saib xyuv ceem seb peb mus nuv tau li cas na. Tab tom nqis rau no rau nram hav dej. Peb txoj kev khwv noj khwv haus los yog kev ua si ntawm peb txiv neej ces ib qho ces nuv ntses li no na, ib qho yog qhov mus yos hav zoov hav tsuag tua tsiaj. Lub no nyob rau pem tej tuaj roob tsiab los yog nyob rau qhov muaj tsiaj na. Tiam sis nyob rau nram tiaj nrag no ces peb ua qhov kev zoo siab no peb cov txiv neej thiab kev kaj siab ces yog peb tuaj mus yos hav dej nuv ntses. Tsis paub tias zoo li cas na. Txog kiag nram ntug dej lawm, txog kiag tus dej os, neej neeg lawm na, Khem Ngaj kiag lawm. Dej los kuj nqis loj kawg lawm. Seb puas yuav muaj ntses lawm peb mus, seb puas yuav pom ntses peb puas nuv laib ntses. Txog kiag hauv dej lawm na. Dej loj kawg. Mus tsis laib sab tid na. Ib lub nkoj koj mas. Txog ntua lawm, txog ntua chaw nuv ntses lawm peb sim nuv los yog peb sim saib puas laib ntses. Nuv los koj cov nab nuv ntses xwb, muaj xwb tej no. Yog hais tias koj hais tias mus sab tid ib cuaj, koj hais tias Pem ne, pem koog pem ne, ntses. Ces koj zaum pem pem los. Wb ces wb nyob ntawm qhov ntawd xwb. Tus ntses ntxiag xwb hauv no ntshe. Koj saib koj tej pov tej koj thiab puas muaj, muaj koj khawb ntawm ib tias puas muaj. Ntsia koj nyob ze koj ntsia pem tsheb yog pom neeg tuaj ces khom lawv ces fam tsheb kom ntawd. Cov tswv thiab cov tim, cov daim ntses no xwb, lub khub ntses ntawm koj twb tseem tsw tsw ne, tsw ntses ntxiag hauv koj xwb. Tab tom npaj cov khoom nuv ntses na. Tso hauv lub, tej, nqa lawm. Tsis tshuav qhov twg no ces mam li los. Kuv tab tom koj tias nqa dej kuv ntsia koj twb muaj ib tag num koj huv tias koj twb nqa. Tom no na, yawm yij ua ntej tom no lawm, lawv yuav cia qab xav seb puas pom ntses puas muaj chaw zoo nuv ntses na. Tus tej ntug dej no mas khaub siab zim thiab xwb. Muab tus tseem ntses tim no na. Tseem muab ntses tim no yog ib niam txiv nplog Tab tom tuaj nuv ntses, muab ntses tim no. Puas mus puas laib mas? Mus kom txog puag nram no. Yawm yij tab tom sim na, sim saib puas muaj khaub los yog puas khuam los yog tias tseem tab tom ntsuas dej saib dej taub los ntiav na. Cov tab tom nuv ntses zaum tom no peb tug ntev yog peb tug uas txhuam no, peb tug ntev yog peb tug txhuam no, ces saib tej ntses puas tom na, ces no qhov tuaj txhua no qhov coj plhuav ntev rau xwb ces tsis paub hais tias nws yuav tom los tsis tom, nws yuav noj los tsis tau noj na. Peb mam li saib mus ib pliag kom ntev mus saib puas. Tus dej no loj kawg, loj kawg kiag rau puag pem no li na. Pem no li lawm ces muaj tshuav ib tug uas zaum puag pem no, zaum puag pem no tab tom nyob puag pem no, zaum pem no ces yuav mus puag pem no na. Pov qhov liab plis pem no. Zaum pem no na. Tab tom zaum tom no, mus ze tom no na. Mus saib seb mus li cas na. Peb tuaj nuv ntses ib hnub no lawm na. Tsam no ces nuv puag nrad tsis tau lawm peb thiaj nyaib los nyob pem toj no lawm. Sim los nyob pem no seb puas yuav laib li cas na. Tuaj ib hnub no lawm kuj laib txaus noj ib pluag lawm thiab tiam sis tsis tau ci noj li na, ib hnub no tsis khoom li. Ntev ces txhom cuag ncej laj kab li no xwb na. Lub pob tawb no, tuaj ib hnub no ces tau npaum no xwb, tuaj tsuas yog tuaj kev lom zem xwb na, yuav kom tau raws lub siab xav tsis tau li na. Hnub no ib tuaj ib pais nuv ntses los na, hnub no nuv ntses tau los ua coj peb noj lawm. Ces hnub no peb sawv daws peb cov niam txiv tub peb noj coj na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws noj los nrog peb noj coj thiab. Kuv tas los ib pais los nuv ntses no ces ib nuv tau ntses ces coj los ua coj peb noj li no na. Lwm hnub, hnub tshiab peb mam mus nuv, peb mus noj, peb mus noj. Cov no yog pas, lawv hu ua ntses dab tsi no, ntses nab, ntses nab. Pab lais, ntses lawv hu ua niag pas kheb los dab tsi no, muaj ntsis zoo pas kheb na. Los nrog peb noj coj na hmo no. Muaj zaub qaub thiab si, mov tib si na. No yog coj. Cov nqaij ntses no cov wb pais nuv los na, tej xuas mus tau no na. Thaiv mas, thaiv ntawm koj, thaiv qhov no. Los nyob tom no pob.